Dameni debata na sumurung sian saluhut naroha ima na mangaramoti ate-ate dohot pikiran munah di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Di hamuna amanami inanami na hinaholongan tabi gema hatani debata dihita nagabejamita nauli di minggu sadarion imana tarenet sian Filipi bidudolu mamukas sian ayat 4b rodi ayat 14. Songonon maridok disi ai molo dirippu deba adong si pangasakononna di pardagingon dalamau manian tarsunat diari pawaluho doau nasian bangsa Israel marga Benjamin halak Heber tubuh ni halak Heber halak Parise mangihutton patiki garang dorohaku mangalele huriai sohasurahan di hati goran nasian patik alai naung parutungan hiad diau harugiat doi hujujur alani Kristusi saluhut na dotahe huetong harugian tumibakkon hamuliaon ni panadaon di Kristus Yesus Tuhaki ala ibana huseakkon saluhut nai jala orbuk doi huetong asa huomo Kristus asa di bagasan ibana au didapot unang mamarhati goran sian patik tung sian haporseaon di Kristus do ima hati goran nasia debata na marojahan di haporseaon asa hutadda ibana dohot hagogoon ni haheheon nai rodi hasasaor tuakka haporsuhonna di nagabe sapangalaho au dohot ibana di hama matenai anggiat saha tau tu haheheon nasian akan amate apala naung sanga hutakkupi manang naung gabe sundenggan alai sai hueahido anggiat tartakkupawi songon naung tinakkup ni Yesus Kristus yau alea kadongan dang hurajumi diriku naung sun hutakkupi oddo tahe uhalupahon na dipudikku hueahi akan dijolo dopak padangido hupuspus dopak upa hamonangan sian pajauon ni debata sian ginjang di bagasan Kristus Yesusi ima sahatna di hamu amanami dohot inanami na hinaholongan di hati dakko dirina porsea tu debata di hati dakko dirina satia dinalaho mangulahon sude ruhut-ruhut ni haporseaon na ginolomna alai sian saluhut tindak tanduk ni kehidupanna dada sarobang manang takas marhadomuan tu haporseaon na ginolomnai di hati dakkon ibana dirina porsea tu debata jala ringgas dinalaho mangulaon saluhut na ruhut ni haporseaon na ginolomna alai dihosomi dodonganna dilele jala dipusat dipakilalahon ibana do dirina dao tumikos upitor ubonar sian akkadonganna na asik dirajumi rohana do marhite usaha dohot gogo na adong di ibana dohot marhite parulaon na denggan na boy ni ulana di tonga-tonga ni pardalanan ni nguluna boy i
laho patauho ni mana tikos sitong dipos badia dijolo ni debata. Menurut dia, pribadinya bisa mengusahakan dirinya menjadi kudus di hadapan Tuhan. Di hati dakoni mana do porsea dirina tu debata jala ringgas do ibana mangulahon saluhut ruhut na marhadumuan tu haporseaon na ginolomna. Alai dirajumi rohani ibana do boy ibana sa pikiran. Sarobang tu hadirion ni debata na ginolomna na pinujina na sinobana di tonga-tonga ni perdalanan ni nguluna. Paulus dimulanai margoar Saulus sisean ni si Gamaliel, tokoh Yahudi na sangat luar biasa fanatik di keagamaan. Dangadong dihilala rohani ibana hati kosat kebenaran, dan itu merupakan kebenaran yang utuh, sempurna, sejati menurut dia, yaitu adalah orang yang setia menuruti segala perintah Tuhan, manang patik, manang hukum Taurat. Di luar ni dirajumi rohani ibana dangadong keselamatan. Tidak ada kebenaran dan tidak ada penyelamatan. Dung haroroni Yesus. Dipakilalahon si Paulus gabe terganggu do dirina. Khobar tu haporseaun naung leleng dihanguluhon ibana mulai sian si hayetehonna saharodi tu nama godang jalan dan urupannya ke guru-guru besar na terkenal di halak Yahudi di hati hai. Termasuk adalah Gamaliel na membekali dirina gabe sahalak Yahudi na luar biasa fanatik. Di haroroni Yesus dirinya terusik dan dia merasa terganggu dengan statement atau dengan ajaran yang dilakukan Kristus. Di ketergangguan ni Paulus manang si Saulus taringot tu ajaran na pinasahat ni Kristusi gabe dihilala rohani ibana ma Yesusi songon sada tokoh na mengobok-obok manang memporak-porandakan keberadaan ni ajaran naung dihanguluho ni mana leleng di tonga-tonga ni perdalanan ni nguluna. Kinorhon ni haroro ni Yesus, Paulus menjadi pribadi yang beringas karena dia tidak menerima ajaran yang ditawarkan oleh Kristus, yaitu adalah ajaran kasih, yaitu adalah ajaran oleh karena pembenaran karena iman, yaitu adalah ajaran sola gratia, ajaran holan marhite asini rohani debata. Dihilala rohani Paulus sai hirana somar lapata bepatikon. Dihilala rohani si Paulus sai hirana sodong begunani sahalak jolma berusaha mabain dengan uli ngoluna di joloni debata. Ditakupi mana mahalak Kristen dipamate ibana jala laos dipusa ibana laho pasobuhon tagasna jala dirajumi rohana doa mang doho tamoinang. Itu adalah merupakan sebuah kebenaran demi hukum Taurat. Dirajumi rohani ibana doa mang doho tamoinang dan sebuah kesalahan ini menurut ibana. Jala dirajumi rohana mang doho tamoinang dan sebuah pelanggaran ini dirajumi rohani ibana. Bahkan dia menjadi pribadi yang sangat luar biasa bangga dengan sikap dan tindakan yang dilakukan dirinya kepada orang-orang yang mempercayai Kristus. Dari dia yang bertindak sebagai pribadi yang meyakini dan mempercayai oleh hukum Taurat, dia bisa selamat dan sampai kepada surga yang disediakan Tuhan bagi orang-orang yang percaya dan melakukan hukum Taurat itu sendiri. Molo tadok kita marhapor siau halai tahosomi dongan na adong dinahumaliakta hapor siau doi pergabus do halak moloy dok dihaholongi Tuhanna
alai dihosomi donganna. Molo adong halakna asing nagabe sobbu tagasna hinorhon ni nama makai atribut agamana ajaran doktrin na adong di ugamona jalai menjadi sesuatu kepuasan di hilala rohana tu dirina tu haporsiaonna tu ugamona, itu bukan agama. Jala molo adong amang dohot tamuinang namakilala marugamo ibana jala hinorhon ni hasatiaonna tu ugamo na ni haporsianai di tonga-tonga ni pardalanan ni nguluna sahira nagabe sarobang ibana tu debatana sinobana manang sahira nagabe ditoruni akal na pikiran ni debatana ni haporsiaonna manang sahira na boy imana mangatur hadirion ni debatana sinobana di tonga-tonga ni pardalanan ni nguluna dang haporsiaoni jala dang ugamoi. Sotung doa mang dohot toy nang ala ni jonok mutu debata direjumi roham marhite pabahenanmu dohot marhite hinauli ni ngulum direjumi ho gabe sahirana ditoruni akalmu debata sahirana gabe bui ho mangatur debata sahirana gabe sarobang ho direjumi ho dohot debata. Hati-hati dengan seperti itu. Ido nama samang dohot taminang dingulu ni si Paulus boy do dohonot tay mana salah alai bodo dohonot tay mana di lain pihak dan salah sian sudut ni hajol mauta. Jala dirajumi rohani bana awalnya itu adalah semua keuntungan. Keuntungan songon jol mana mangolu, keuntungan songon jol mana namar haporseaon. Jala dirajumi rohana ido na pinangido ni haporseaon na ni hanguluhon nai di tonga-tonga ni pardalanan ni nguluna. Ngolo hubunu halak na asing lao pahoton haporseaon na hugolomon marupa doau, marutung doau, marpahala do ngolukku. Ternyata tidak seperti itu. Ternyata keyakinan dan kepercayaan daripada Paulus itu keliru. Yang awalnya itu adalah menurut dia merupakan keuntungan dihubungkan dengan hukum Taurat itu sendiri. Tapi itu adalah merupakan sebuah kerugian besar. Jaladung pajupang imana dohot Kristus Yesusi. Nama suarahon hadirion ni parugamoon di bagasan holong ni roha. Dido ibana mamang dohot tamuinang bah kahe. Sudah HP na hurajumi iga be parutungan dingoluki hopartu pardalanan ni haporsiau kina salelengon huhosomi dong aku hulele akahalak na burjui jala gabe sai sikiro hakku mangidak kadong aku jolma hopartu haporsiaon lagi nolomla hurajumi au mana bonar di tonga-tonga ni pardalanakku di pertibion noaek kape gabe sampah rapat-rapat doi hurajumi dung gabe pajupang au dohot Kristus Yesusi. Di damang dailang na hinakolongan ngamatua behita sude menurut tamu ahado lapatan ni haporsiaw. Haporsiaw ni ingot tamu may mulak siya bagas joroon ima pamelehonon ni diri. Saulaknay ahado haporsiaw ni molota paubuk haporsiaw tay tu hadirion ni Kristus na luar biasa makaholongi ngolutta jala gabeta ida gogo ni Kristusi dinarade ibana masuk tu hadirion ni sitaonotta dinarade Kristusi mate aturak kita do nagabe mate hinorhon ni pangalaw siyotta molo taida hadirion ni Kristusi songon anak ni debata nabukas sian hamateani para degon inganan nabadia dihita na persea dari sido hagogoon ni Kristusi molo tapaupuk dirita songon jolma nagale tu pabahenan ni Kristus jalagabe di patudu ibana hagogoon nai si anak kai sude ise makita di jolo ni debata molo tapaupuk nabinahen nai tu dirita ay pardosa dohita jiamang dohot tamuinang kepercayaan itu adalah sebenarnya kemampuan untuk mempersembahkan diri. Molo di lehokope pelea musonari marpelea ko di ganuk minggu di lehoko pelea bulanammu di urupi hoa kadongammu jolma burjuho maradopo nakana asing di haholongi hoa kasih solhotmu ya sah-sah saja itu juga persembahan. Pelea dotong nangi alai situhu ni pelean ni halak Kristen na tumakas di tonga-tonga ni pardalanan ni ngoluna ima molo dirajumi ibana dirina saluhutna ido pelean natung macai apit di jolo ni debata
Buasa mang dohot tamu inang iko pele honot ta dirita tu debata. Aladang boy hita tikos. Buasa pele honot ta dirita tu debata. Ala gale situtudo hita songon halak na mardosa na mangulu di tonga-tonga ni portibio. Buasa gale situtu hita mang dohot tamu inang jalaikon pasahatot ta dirita songon pelean tu adopan di debata. Aladang boy hita mangatur debata. Jaladang boy hita mangatur ngolutta. Holat debatado na boy mangatur ngolutta di tonga-tonga ni pardalanata di portibio. Moloido amang dohot tamu inang nagabe rumus tapake di tonga-tonga ni pardalanan ni ngolutta. Maka agama yang kita yakini dan kita percayai di dalam kehidupan kita akan mampu mengubah pribadi kita menjadi pribadi yang bagaimana? Yang rendah hati. Jadi sedia burju peho songon ruas ni HKBP dang dira jumi roham gabe boy ho mangatur debata. Sadia burju peho amang dohot toinang songon ruas ni HKBP songon ruas ni HKBP teladanon ulahom mai dohot denggan jalahot mai patupa. Ido benda dot si Paulus kupakilalahot dau ditakup. Alaidang sundo peau ditakup. Dalam ardala dono ay ngau di pangatusio panakuponi asa sikop hugolom panakupion ni debata dopak diriku. Ulahom may sudi. Mari kita kerjakan ritus keagamaan kita. Mari kita lakukan semua ibadah dari aturan keagamaan kita. Tapi jangan pernah sepertinya semua yang kamu lakukan berhubungan dengan itu membuat dirimu sepertinya setara dengan keberadaanmu dibanding dengan siapa? Dibanding dengan Tuhan. Dibanding dengan Yesus yang kamu yakini, yang kamu percayai di tengah-tengah kehidupanmu. Dang boy hita mengatur debata. Dang sarobang debata dohot tita. Dang boy dohonot tadi toronia kalta debata. Adul dao tumakas mana di Banua Gijang, jala hita di Banua Toro. Hati-hati dengan agama yang kamu yakini di dalam kehidupanmu. Jika agama itu sendiri tidak pernah menuntut engkau sebagai pribadi yang mempersembahkan diri kepada Tuhan, lebih baik kamu tinggalkan agamamu itu. Saleleng dang boy di rajumi roham hapor seaon na ginolommu di tonga-tonga ni pardalanan ni ngulum patau hoko songon halak nagale na boy mameleko dirimu tu debata ala ni hagaleommu dadikon hapor seaommi alai moloboy do di rajumi roham hapor seaon na ginolommi sonari mabaiko songon halak nagale na mampu mamelehod dirin tu debata na sokal na gogo na badia na talup mangatur saluhut na haposi may di tonga-tonga ni pardalanan ni ngulumi di damang dainang na hinaholongan puasa gabi moy songoni masa tungulu ni si Paulus halus na amang dohot tamoy nang ala debata na manakkup iwana. Suku kamu jo taringot tu hapor siomu. Buasa gabe HKBP hamu. Buasa gabe jolma nama kapor sia Kristus samu. Naung Kristus do nama nakupamu, manang hamu do nama nakup Kristusi. Gabe di hapor sia hamu di tonga-tonga ni pardalanan ni ngulumu. Aitung matsai godang do amang do hotamu inang sebenarnya resiko na niadupan ni si Paulus dung mucat di mana sian hadirion ni ugamo na ni hapor sionna. Magodo saluhut na arga sia kajol maon khobartu hadirion na songon sahalak tokoh Yahudi na sangat luar biasa berpengaruh ketika itu. Ya. Alayolo do imana mang do hotamu inang agwa jabar. Olo do imana mang do hotamu inang agoan na umarga dirajumi rohani imana sia kajol maonna manang sian ugamo nani hapor siaonna marhite naung ditakup marhite naung pajupang ibana dohot Kristus Yesus na patauhon saluhut na argai na ujui di hilala rohani ibana di ngoluna gabe sampah manang rapat-rapat doi dung pajupang ibana tu naung marga dirajumi rohani ibana holong ni rohani Kristus naung paubahon ibana. Di damang dainang lahina holongan olo doho manadikon na marga sian ngolum mangihut to Kristus. Maukah saudara-saudara meninggalkan jabar, upah dari kedudukanmu, upah dari pangkatmu, upah daripada wibawamu, upah daripada harga dirimu? Hari ini engkau harus mampu meninggalkan itu setelah engkau tahu engkau ditangkap oleh Kristus.
Dan engkau akan berkesimpulan segala sesuatu yang begitu luar biasa berharga menurut engkau dalam hidupmu setelah engkau bertemu kepada Kristus. Rapat-rapat doa saluhut naon sampah orbuk naso mapakorhon odo habe naum marga ima Kristus Yesus Tuhata nata haposi di tonga-tonga ni perdalanan ning ulutta. Di damang dainang nahinaholongan hobar tu tema ni minggutta di bagasan partikianon marsiadu mahita mangalehon alus hobar tu pajowon ni debata. Somalna mangalulusit tua namaola di hagabibyo. Gudang donaulo alay alus wasodo piamang dong agak matua mak molonong matua doho magogo si harap pono di batasyak ko gabi situ mahamu amang toy mamang nipikirap pe tinangi hoppe jauh-jauhi adiga padok na nialusap pe pinasahat sarani ditikihi pas dong dihilala rohani bana saya kirana dipicak tuhani ibana hobar tu pajowoni dong marsakit-sakit rade maawamang gabi situa masih pararone di batasyak ko molo nung marsakit-sakit doho gudang dohita mangaleho pangatusyon nasala minorhon ni dadajallo anak naon diisapin asosi sapon tu sikola padita mabayan nononin na asamuba tapi berikanlah yang terbaik untuk Tuhan sahat doi tu peliat tai ay kemungkinan sepakat nama memahami doho fungsionaris nuria ikut horon nama strika dua dibilu perhobasan asadong manggosok pelian na pinasa munay adong manamalunu tonu hepengi adong madangisi huruf mabe dagi si beangkana adong do napa satu sebula macam nama saya jaladang sian rohatta sipata dinalaw pasahato ni inajulo masa do si songoni masuk porkas tukantok pilihan masuk porkasi alani amang do hotaminang yang terbaik lah jebuasa dang yang terbaik tapasahat tutung hatai mulat do sinakningani ala natarajumi do dang pilihan dirita sikop tapasahat tu debata alai molo tarajumi do amang na mameleho diri do hita hobar tu haporsiotai kita akan merendahkan diri dan kita akan selalu mengasihi sesama yang lain sama seperti kita mengasihi Tuhan di tengah-tengah kehidupan kita. Alani amang do hotamu inang mari kita dengar-dengaran kepada Tuhan yang telah memanggil kita dan ikut saya parhalado mulai tema di Tuhan kupakilala hoddo duk sada setengah tahun na upad ditaresok dison adong doaka na hutad dan waeng dison na sopala aktif na salilengod di tonga-tonga ni guriaon alay no waeng mate-mate di guriaon nama nguluna dang nahurok gabidang di parrohaw ni manulaw na sigano pari tapi itu adalah luar biasa ya bukan harus menjadi sintua molo-olo hamunak kining tarjou songon nakaseksi kerjakanlah keseksian itu molo-olo hamu amang songon panitia bangunan di guriaon kerjakanlah walau hanya sebagai panitia amang doho tamu inang dangadok sebenarnya namaol molo sudi kita makilala na nijou di debatado kita berperan serta lau patupahon lau mamelehon dirita mamelehon tikita si sautiki mamelehon artata si sautiki di tonga-tonga ni huriaon maka semua akan berjalan dengan baik. Lihatlah pembangunan yang sedang kita laksanakan pada hari ini. Alani gogot kadoi alani hapistaran di padita silabat doi bukan dari mana dari kekuatan kita enggak dari orang yang merasa dirinya adalah diri yang bisa mempersembahkan dirinya kepada Tuhan. Nadira Zumirohana doi mana pelea di jolo ni debata. Nasangap doi mana, namora doi mana, alai dira Zumirohani mana, sudeha morauni rapat-rapat doi di ibana, anggoso di leho ni mana rohana pikiranna tu debata. Marhite pelean si sautiki. Gereja ada lagi kita bantu di luar kota dan jumlahnya hampir mencapai 500 juta. Saya kira sepanjang sejarah berdirinya HKBP Teladan ini baru kali ini bisa mencapai seperti itu.
amang doho tamu inang dana tarajumi doi dirita songon sada pelean tu debata dang arta tai peleat tanah parjolo dang kehormatan tai dang harga diri tai dang wibawa tai alayaha ingot tamu ma dirimido songo pelean na parjolo si pasahatom mutu debata asa dipauba debata iseho molo gijang roham molo di pasahato do dirim songo pelean mu badoho molo jukat to di tonga-tonga di pardalanan ningolum molo dirajumi ho pelean doho tu debata maka engkau akan diubah oleh keyakinan dan kepercayaanmu itu sendiri. Alani amang doho tamenang sude kita talehon mapran sertata unak tetabunihon aka pasu-pasu ni debata natajalo di tonga-tonga ni pardalanan ningolutta dak sadia yamang dang itor marpogos sobenon ni molo di pasisi ho saotik sias sinadongan mi gadda mariho hipas maho pasu-pasu ni debata maho gonggomon ni debata manangak kayanak komu nadaw jonok siak kamu amen martangi yang mahita.